Mui lekke pocchon, toma sidu ekkan meli dongor, aja gorong bekkune dolei suni seba. Pocchonanor nangan ole Oboruk Dol. Ekkali Madammuri sora parot elo ekkan hola panne nogor guri borundi adam. Adaman benne ole pegor hulhuli, dinno ele manujor holoroboi gumgumi, belle ole niribili, sugut dugut lagalagi, dare udore jingani gomei dak sei adamor manujjone. Sei borundi adamot nidulo aa sadugi gorot jonom loi ek oboruk dol mile nange Pulbi. Tar bomit poranar loge loge oja buri aa daji ikko tar mare seba pujon guriye tara dijone muri jan. Logot togot gunukke dagi Pulbir jinghanir hondoli aa ligon bar gora oi. Gunukkebor hodai Pulbi ago jormot sangadik dol elo, tar dol goron ninei nijore sangadik sede do. Manujore hodok pej gocche, hingse ninde tatta mokkari gotto, sei hormo phole ei jonommot tulona neye dol guri jormeileyo tar sengeragan je dege te muribo. Sittun duri Pulbir mon abot jabot bani thoi diyo do. Hoi ek bojor bidi jei Pulbi siksikke jinghani buji pai, harolloi hela dulo ajon majon nei guri bana sanget sogo pani monot dugor sagorot baji jai. Thakke thakke Ronye don nang guri ikko godone modone dol guri somajje jure Pulbiloi. Sittun duri biden salot gele somare, hara hole somare ajir hujir guri sigon halor din gomei than. Ekdine Ronye done biden salot jei no paranai Pulbi sit no jureye mondoi sudomu guri boi thaioi. Hoi ikko gurottun haji mon udi. Bole bile Pulbir muot bereye hanigan poi don. Sokke jidukkun mujongot than bekkun muri jan. Tar sengeragan dei nije hijecchei guri mugan dagi Pulbi gorot ei tip tippe monot duge mugan hokka doregi. Lo nali buji jei behuj oi puri jai. Sei hoda suni Ronye done Pulbire gujor hoda hoi buk bani degi. Din maj bojor se bojor bidi jei gabur sundor olak dijone. Ekdine Pulbir monot jagoron udi soli soli hoi, "Dadu, more tui hi baboj oi?" Ronye done sei hoda suni amok oi jai. Te te tar bugo sobon huli hodore Pulbi sidu. "Bedo, tui juni pittimi oj, beloi sodok dim to sidu. Juni tui tumbaj puloj, bomora oi gun gunei gunei em to sidu. Juni tui midumi oj, lorbo oi mone mone dabe dabe ire ire togei togei em to sidu. Goda jonoman tor oi gongebar sang. Aro thum no oye nanan hoda niloj gali." Udi Ronye done Pulbir mon jidi loi. Sittun duri somajje palattun lange palat dubilak. Alleng bigidi hirbe monor nunei galagali suru oi dijonor. Duduge duduge nakso gajor tole tole, regoj pulor bone bone, dubondi belor sodogot, nijiredor juno porot, hanjangor hereng dulonot, rojor helani oi dijonor. Tarar dijonor gonatte dei, bap mai sodor adore itto hudummoi jodon bani diber mon lolak. Purgat bojei jodon bani pore Ronye don loi Pulbi ghor songsar thangelak. Hajir hujir alulo dululoi ek hodai soli. Dijonor mone milone ghor dor tora durilak. Hoi ek maj giritti guri bejera ronne done. Bor osuk bajai, dali baja, talik padi, bonuja. Jara puro bek thum oi jai. Hintu tar bedi padol obar hono ubui no thai. Muribo ajai monot jagoron di. Poran sinibar oktot tar poran bebere daginei ta dagot bojai. Hani hani hoi, "Bedo, mui do muri jem. Muri janar pore more no togej bujoj. Juni mor nijeni dei more idot tuloj." Monot dugor bara hissu no pebe si. Hodok ajai lo tolloi jinghani dujei dim. Arganit nei aja olo. Aro sigonottun duri tor sengeragan ejo no degong. Juni degaj nijej tani pelei gum jei parim. Pulbi tar poran dadar hojoli turi no pari, mot berei toye hanigan hoi de. Ronne done tar poranir sengeragan dei, sej nijej tani songsarottun bidei loi. Pulbiyo tar poran dadar mora solongan dei amat oi behuj oi puri jai. Sene sene teyo muri jei songsarottun bidei loi. Puri roye tara dijonor mora solong, lange lagome jinghani puron oleyo girittir jinghani puron no oi. Pelei gelak nijeni bijok mui mui manujor monot.